workshop. Page number 4. Question first. Read the words or names given below. Put the bigger ones in the big circle and the smaller one in the small circle. You have given some words. तुम्हाला काही शब्द दिलेले आहेत पुढे. त्यातील मोठे शब्द मोठ्या वर्तुळात लिहा आणि जे आकाराने छोटे आहेत ते शब्द छोट्या वर्तुळात लिहा. शब्द आहेत मस्की, ट्री, पाईन, लेक, बास, बुश, हायवे, स्क्रब, रील, सन, स्टार and trail. Now you have given here big circle and here you have a small circle. Now we will write big words in big circle and they are musky, tree, pine, lake, highway and sun. These are the bigger things which we written in big circle. Now small things: bass, bush, scrub, reel, trail and star. These are the smaller things. Musky is big, bass is small, tree is big, bush is smaller, pine is bigger, scrub is smaller. Then lake is a bigger thing and reel is a smaller thing. Highway is bigger, trail is smaller, sun is bigger and star is a smaller thing. In this way we divide them in the first question. Now question number 2. Form groups of 4 and read each stanza in the poem turn by turn. Let me read the poem for you. Page number 3. Be the best. Be the best. If you can't be a pine on the top of the hill, be a scrub in the valley, but be the best little scrub by the side of the rill. Be a bush if you can't be a tree. Next stanza. If you can't be a bush, be a bit of the grass and some highway happier make. If you can't be a muskie, then just be a bass, but the liveliest bass in the lake. Next stanza. We can't all the captains, we have got to be crew. There is something for all of us here. There is bigger work to do and there is lesser to do. And the task you must do is the near. Last stanza. If you can't be a highway, then just be a trail. If you can't be the sun, be a star. It isn't by size that you win or fail. Be the best of whatever you are. In such a way, we can read the poem. Now, question number 3. Find and write the pairs of rhyming words from the poem. कवितेतील यमक जुळणाऱ्या शब्दांच्या जोड्या शोधा आणि लिहा. There are 4 stanzas and in each stanza there are 2 pairs of rhyming words. In the first stanza there are rhyming pair hill, reel, bee, tree. In the next stanza they are grass, bass, make, lake. In the third stanza crew, dew, here, near. And in the last stanza trail, fail, star, are. In this way there are 8 pairs of rhyming words in the 4 stanzas. Then next question, that is question number 4. Complete the following with appropriate words or phrases from the poem. खालील वाक्य कवितेतील शब्द किंवा वाक्प्रचाराच्या सहाय्याने पूर्ण करा. फर्स्ट वन इज डन फॉर यू. तुमच्यासाठी एक करून दाखवलेला आहे. फर्स्ट वन. If you can't be a pine, be a scrub. Second, if you can't be a tree, be a bush. If you can't be a muskie, be a bass. 4. If you can't be a captain, be a screw.
Sentence number 5. If you can't be a highway, be a trail. And last one, if you can't be the sun, then be a star. In this way, we can complete the sentences using the phrases or words from the poem. Now, question number 5. Write whether the following are true or false. खालील वाक्य सत्य की असत्य ते सांगा. फर्स्ट, ऑल मस्ट बी द कॅप्टन्स ऑफ द टीम्स. सगळ्यांनी संघाचे प्रमुखच असायला पाहिजे. नो, इट इज अ फॉल्स सेंटेन्स. देन सेकंड, अ बीट ऑफ ग्रास कॅन मेक द हायवे हॅपियर. येस, इट इज द राईट सेंटेन्स, सो इट इज ट्रू. देन next, third sentence, we win or fail depending upon size or position. No, it's wrong sentence, so it's false. It doesn't depend on size or position. Then number 4, a scrub is found at the top of the hill. It is also a wrong sentence because a scrub is found at the rill, so it's false sentence. Then sentence number 5, if your work is not important, don't do it. It is false sentence. Whatever work you are doing, do your work. And last one, whatever job you have, do your best. And it is a true sentence because whatever job is in your hand, you should do it honestly and do it your best. So in this way we have completed the question. Now page number 5, question number 6. Write an appreciation of the poem with the help of the points given below. खालील मुद्द्यांच्या सहाय्याने कवितेचं रसग्रहण करा. ॲप्रिसिएशन म्हणजे रसग्रहण करणे. फर्स्ट, द टायटल ऑफ द पोएम इज डॅश डॅश. द टायटल ऑफ द पोएम इज बी द बेस्ट. देन टायटल म्हणजे शीर्षक. सेकंड, द पोएम इज रिटन बाय डॅश डॅश डॅश. कवितेचे कवी आहेत डगलस मलोच. थर्ड, द पोएम हॅज डॅश डॅश स्टांजाज. द पोएम हॅज 4 स्टांजाज. Each stanza has dash dash line. Each stanza has 4 lines. Then fourth sentence, the lines that rhyme in each stanza are first with third and second with fourth line. पहिल्या ओळीचा यमक तिसऱ्या ओळीशी जुळतो तर दुसऱ्या ओळीचा यमक चौथ्या ओळीशी जुळतो. 5. The poet compares big things with dash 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 with smaller things. Sentence 6. Dash dash is a repeated expression in the poem. या कवितेमधलं पुन्हा पुन्हा रिपीट झालेला पुन्हा पुन्हा आलेला उद्गार कोणता? दॅट इज इफ यू कांट बी अ इज अ रिपीटेड एक्सप्रेशन इन द पोएम. देन सेंटेन्स नंबर 7. द लाईन आय शाल ऑलवेज रिमेंबर इज म्हणजे नेहमी लक्षात राहणारी ओळ या कवितेमधली आहे. बी द बेस्ट वॉट एव्हर यू आर. तुम्ही जे आहात त्यामध्येच अतिशय चांगलं करण्याचा प्रयत्न करा किंवा निपुण व्हा. क्वेश्चन नंबर 7. रीड द गिवन एक्स्ट्रॅक्ट फ्रॉम द पोएम लिटल ड्रॉप्स ऑफ वॉटर बाय ज्युलिया फ्लेचर कार्ने. ज्युलिया फ्लेचर कार्ने यांनी लिहिलेल्या लिटल ड्रॉप्स ऑफ वॉटर या कवितेच्या खाली दिलेल्या ओळी वाचा. लर्न इट अप. ते नीट समजून घ्या. सेट इट टू अ ट्यून अँड एन्जॉय सिंगिंग इट. त्याच्यासाठी एखादी चाल बसवा आणि त्या ओळी गा म्हणा. यू मे आस्क युअर टीचर टू हेल्प यू. तुम्ही तुमच्या शिक्षकांची मदत घेऊ शकतात. द लाईन्स आर लिटल ड्रॉप्स ऑफ वॉटर, लिटल ग्रेन्स ऑफ सँड, मेक द मायटी ओशन अँड द प्लेझंट लँड. अगदी पाण्याचे लहान लहान थेंब आणि वाळूचे बारीक बारीक कण यांच्यानी हा विशाल समुद्र बनलेला आहे आणि ही आनंदी धरती पण बनलेली आहे. इन द सेम वे लिटल डीड्स ऑफ काइंडनेस, लिटल वर्ड्स ऑफ लव हेल्प टू मेक अर्थ हॅप्पी लाईक द हेवन एबोव. आणि अगदी तशाच पद्धतीने लहान लहान दयेच्या घटना किंवा लहान लहान गोष्टींबाबत केलेली दया आणि लहान लहान प्रेमाचे शब्द हे आपल्या पृथ्वीला सुंदर बनवू शकतात, आनंदी बनवू शकतात, अगदी वरती असणाऱ्या स्वर्गाप्रमाणे. यू कॅन सेट अ ट्यून टू द पोएम अल्सो.
I just try to set a poem and sing the poem. Listen it. Little drops of water, little grains of sand, make the mighty ocean and the pleasant land. Little deeds of kindness, little words of love, help to make earth happy, like the heaven above. Little drops of water, little grains of sand, make a mighty ocean and the pleasant land. Little deeds of kindness, little words of love, help to make us happy, like the heaven above, like the heaven above, like the heaven above. You can set or you can use another tune also and enjoy the singing it.